Que vous soyez nouvel arrivant ou que vous voulez réussir votre carrière ou encore partir votre propre entreprise, contactez Collège La Passerelle. La formation est offerte gratuitement avec des prêts et bourses allant jusqu'à 10 000 $. Appelez-nous au 514 379-4200 ou venez nous visiter au 7042 boulevard Pie-IX à Montréal. On vous attend. Wi bɣan ad yaɣ neɣ ad yezzenz axxam di Montréal neɣ di tamiwin nniḍen, ad yessiwel i l'équipe n Malik Mezidi, ara wen-d-yafen axxam igerrzen, amḍiq ifazen, u yerna ɣef leḥsab n texriḍt-nwen. On a visité plusieurs maisons, a eu la patience de nous amener. On a trouvé une très belle maison. Tout s'est vraiment très bien passé. Tteklet ɣef l'équipe n Malik Mezidi ara yilin ar tama-nwen alamma tufam-d ayen tebɣam. Donc, je le recommande 100%. Merci Abdel. Merci Malik. Nerǧa-ken ad tessiwlem ar 514-659-3233. Kunwi, kunti, gad i d-ttwalan Tamazɣa Mon TV, azul, ansuf yis-wen. Ama yella d igad yellan di Tefriqt Ugafa, igad yinnagen ɣer tmura n lberrani, di Marikan, di Kanada, di Lurup, Leqbayel, anda ma tellam, azul, ansuf yis-wen. Ihi, ass-agi s lferḥ d ameqqran i d-nemlal d Mass Karim Yaḥi, d yiwen ufennan s wazal-is. Mass Karim, azul, ansuf yis-k ɣer Tamazɣa Mon TV. Azul fell-awen, azul a Ccix Ɛebdellah, azul i wid ɣ-d-ismeḥsisen. Ncallah ad nekcem s ixxamen-nsen s sser akked liser. U ncallah ad sen-nili di lebɣi. Mass Karim, d anwa Mass Karim? Karim Yaḥi d afennan am ifennanen n Leqbayel. D win d-ikkren deg udrar, iqublen lebḥer, yeɛni. Mačči d adrar. Seg Uẓeffun. Seg Uẓeffun. Ala, d mmi-s Uẓeffun. Ḥemmleɣ lfenn-agi si temẓi. Aẓeffun, Aẓeffun, acu ara k-id-imudd? Aṭas i d-imudd. Aṭas. Aẓeffun, aṭas ifennanen i d-ikkren, yeɛni aṭas i d-ikkren deg Alger, mi d arraw Uẓeffun. Voilà, am Ujmaɛ Lɛanqis, am Cercam, am Lɛanqa, am Ṭaher Ǧawut. Ṭaher Ǧawut, Isyaxem, aṭas yeɛni, aṭas i les anciens. U diɣen, ma imecṭuḥen-agi llan diɣen, wid i d-ikkren diɣen. Am Ɛli Yersan diɣen nneɣ, Ɛellawa nneɣ, Kamal Mesɛudi diɣen lǧiha-nni nneɣ. Uberdini irkul, aṭas i d-ifka, aṭas. Igerbucen, voilà. Même la génération diɣen, llan wid d-ikkren, mussan ara mliḥ, mais quand même, llan wid d-ikkren, aṭas. Karim, amek i d-tusiḍ ɣer lfenn? Tura ak-d-iniɣ lfenn d aqeṣṣer yettuɣal d ṣṣeḥ. Tura nekk lfenn ḥemmleɣ-t si zik. Nniɣ-ak-id, asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, xemmeɣ-d akka tabidun n tenzit, xemmeɣ-as lxiḍ, nsedhu iman-nneɣ. Mais j'ai pas imaginé belli ad d-yas wass ad d-ssufɣeɣ un CD, neɣ ad ttɛeddiɣ i la radio, neɣ, tfehmeḍ? Nniɣ-as ad ttqeṣṣireɣ weḥd-i. Lxiḍ n tsennaṭ, kunni tesɛam aṭas n lḥut dinna. La, deg-s nettpici yis, yernu nettɣenni yis. Voilà. Ha? Tagi, du coup, akka qqaren la voix. Ad k-d-iniɣ, umbeɛd nekkini, lfenn-agi-ni, ur t-kcimeɣ ara mliḥ di temẓi-w. Parce que qqimeɣ mi d 18 ans, qila, en 88, 88 neɣ 89, i d-uɣeɣ la première guitare. Uɣeɣ-tt-id rue de la Lyre, Alger. Ttawiɣ-tt ar texxamt akka, ttṣeyyiɣ, di la Casbah. Di la Casbah. La Casbah. Ttɛellimeɣ akken s leɛqel, s leɛqel, i Ǧameɛ Lihud. Yeɛni, mi walaɣ iman-iw, la première chanson i d-wwiɣ, d tinna n Ḥmiduc, nekk yeqqar 16 di leɛmer-is. D tinni la première chanson i d-wwiɣ. Asmi d-wwiɣ tinna ferḥeɣ. I dɣa kumaṣiɣ s leɛqel, yeɛni, tɛelmeɣ akka nṣif, yeɛni. Umbeɛd, kemmleɣ kima l'âge de 37 ans, i d-xedmeɣ le premier CD. Qbel ad txedmeḍ CD, kunwi tesɛum timeɣriwin, dɣa deg unebdu ɣef yir lebḥer. Llant tmeɣriwin, nettqeṣṣir akka merra merra fi xeṭra, nsedhuy iman-nneɣ, waygar nxeddem lqaɛdi. Mi umbeɛd nekkini yiwen lweqt akkenni, yeɛni, dans le moment-nni diɣen, lweqt-nni n l'irhab, ẓriɣ, lweqt-nni n terrorisme, ifennanen imeqqranen jebden iman-nsen. Xelli-k nekkni umbeɛd ccɣel lefnan yettɛassa kan iman-is, nerwel ciṭuḥ i lfen. Wama, 94-nni, ruḥeɣ ad engagiɣ g Ɛeẓẓugen. Après, j'ai annulé à cause n wannect-agi-nni, nuɣal bnadem ur yessexdam ara allaɣ-is i lfen-nni, yuɣal nessexdam-it balak i wayen nniḍen. Ḥader iman-ik, balak tagi, balak tagi. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Lameɛna di twacult tettɣenniḍ? I twacult obligé. Twacult gar leḥbab, gar imdukal, akka merra merra ma nemyagar, nxeddem lqaɛdi. Tikwal nxeddem lqaɛdi, yernu s tuffra, ma k-teslen. Nesɛedda lweqt yeṣɛeb, ur nekker ara diɣen. 92 ami d 2000 neɣ 10 snin-nni ɛeddan weɛrit. Umbeɛd dinna, nekkini ruḥeɣ après 98, ruḥeɣ ɣer ṣṣeḥra, da xeddmeɣ i Beccar. Safi, ccɣel jebdeɣ iman-iw ciṭuḥ ɣef, ami 2005 uɣaleɣ. 2005 uɣaleɣ ɣer tmurt. Kecmeɣ i lmilieu-agi diɣen, uɣaleɣ. En 2008, xedmeɣ enregistrement. Bṣaḥ qbel ad txedmeḍ enregistrement, wi k-d-islan d amezwaru? Amezwaru imi ttɣenniɣ, tella temɣart n setti, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, yemma seg yemma, d yemma. D tid imi ttɣenniɣ, ma ad xedmeɣ une chanson akkagini, ad sent-ttɣenniɣ qbel nutenti, bac ara ttɣenniɣ i imeddukal-iw. Safi, yemma-k ad k-teckeṛ yernu teḥḍer yemma-s. Ah, bien sûr. Nekk, mi k-isqaren, mi k-meckeṛ, xaṭi teḥḍer yemma. Voilà, bien sûr. Mi k-teckeṛ ara yemma-k, abba k-icekṛen. Tṛebba-yaɣ-id, tɛetteb fell-aneɣ, safi yemma-k, d yemma-k i d tamezwarut, d yemma-k i k-issnen d tamezwarut, d yemma-k, nettat umi fkiɣ diɣen ad yi-tessen d tamezwarut. Karim. Naɛam. Nwala akken di tmurt n Leqbayel, di tallit-nni, llan igad yettedḥin ad ɣennin, même ad iruḥ ad yecnu, ad ibeddel ula d isem-is. I tura, lweqt-nni d lweqt-agi yella, mačči kif kif, yettbeddil lweqt. Balak lweqt-nni iweɛṛ-asen, imawlan-nsen ttagin. Ma nekkini, amɣar n baba, il est contre. Cfiɣ la yiwet tikkelt, wala yiwet ɣef lǧal leɣna i ttɣenniɣ. Leɣna i ttɣenniɣ ussan-nni, yeffeɣ taɣect-nni, Takfarinas 85, nekk sɛiɣ 14 ans. 85, 80, kra akken way telha. Ttɣenniɣ, nekk beddeɣ akka ttɣenniɣ ussan-nni, ceɛleɣ-d amutur n trisiti akka, beddeɣ rrif umutur-nni ttɣenniɣ. Iruḥ-d yewwet-iyi. U acu yeǧǧa, acuɣer i ttɣenniɣ? Il est contre. Mais asmi d-ssuffɣeɣ le CD, yefreḥ parce que xedmeɣ ḥaǧa izeddigen, ḥaǧa, imeslayen izeddigen, tura akka qqaren, d irwel ad icekkren iman-is, ilaq ad neǧǧ lɣaci ad cekkren, mačči d nekkni ara icekkren, xaṭer win ara icekkren iman-is, ixuṣ. Tura mi d-testeqsaḍ, obligé ad k-id-iniɣ. Voilà. Lameɛna Karim, nekk sliɣ aṭas i tuɣac-ik, d tuɣac anda ad teqqimeḍ di twacult, yemma-k, gma-k, baba-k, ad sen-tesleḍ. I tura, a Ccix Ɛebdellah, lufan Rebbi ilaq, d tagi d taqbaylit. Xaṭer anda ara tettḥiziḍ iman-ik neɣ anda ara tettagadeḍ ad tesleḍ i la chanson, yewwi-d Rebbi txuṣ. Taqbaylit tḥemmel ameslay zeddigen, tḥemmel awal lqayen, awal lɛali. Nekkni akken netturebba. Umbeɛd akka sina, wayetma ngra-d kul wa s teqbaylit-is. Tenniḍ-iyi-d akken i yemma-k, d nettat i k-d-yefkan afud i wakken ad tkemmleḍ deg ubrid-agi. Tecniḍ-d fell-as, terriḍ-as tajmilt. D ayen ilaqen. Walaɣ d ayen ilaqen, parce que tiyemmatin-nneɣ, yeɛni, d tajmilt i tyemmatin irkul. Tamɣart n yemma tɛetteb fell-aneɣ, teǧǧa-yaɣ-id d'abord, tɛetteb fell-aneɣ, tesmuɣer-aɣ-id, ɛettben yakk lwaldin-nneɣ, yeɛni. Tɛetteb fell-aneɣ, tesmuɣer-aɣ-id, safi tesmuɣer-iyi-d, tesseḥfeḍ-iyi la langue-agi, ass-agi, isi, taqbaylit-agi nettat i tt-yesḥefḍen. Safi, tmériti, testahel, mačči tajmilt kan i ilaq. Aṭas n tejmilin i s-ilaqen. Ad nɛeddi ad s-d-nsel. Yerbeḥ. ara iliɣ a yemma. Mer ur telliḍ ur ttiliɣ di ddunit-a. Mer ur telliḍ ur lliɣ amek ara iliɣ a yemma. Mer ur telliḍ ur ttiliɣ di ddunit-a. Asmi akken lliɣ d aqrur, ur ssineɣ lehdur, fell-am a yemmi lemdeɣ. Tfehmeḍ-iyi s unexzur, s ḥenna ul-im yeččur, ur m-ufiɣ ayen ḥwaǧeɣ. Asmi akken lliɣ d aqrur, ur ssineɣ lehdur, fell-am a yemmi lemdeɣ. Tfehmeḍ-iyi s unexzur, s ḥenna ul-im yeččur, ur m-ufiɣ ayen ḥwaǧeɣ. S lxir a yemmi tdeɛɛuḍ, temliḍ-iyi kul lumuṛ, ur kem-tettuɣ alamma mmuteɣ. S lxir a yemmi tdeɛɛuḍ, temliḍ-iyi kul lumuṛ, ur kem-tettuɣ alamma mmuteɣ. Mer ur telliḍ ur lliɣ amek ara iliɣ a yemma. Mer ur telliḍ ur ttiliɣ di ddunit-a. Mer ur telliḍ ur lliɣ amek ara iliɣ a yemma. Mer ur telliḍ ur ttiliɣ di ddunit-a. Uḍneɣ tettḍameḍ yid-i, tɛawzeḍ lyali, tuqbleḍ anebdu ccetwa. Tesɛeddaḍ di lemḥani, akken yebɣu yili, ṣṣber ay d-tufiḍ d ddwa. Uḍneɣ tettḍameḍ yid-i, tɛawzeḍ lyali, tuqbleḍ anebdu ccetwa. Tesɛeddaḍ di lemḥani, akken yebɣu yili, ṣṣber ay d-tufiḍ d ddwa. Lmetl-im ay ur yelli, ɣur-i ala Rebbi i kem-yifen di ddunit-a. Lmetl-im ay ur yelli, ɣur-i ala Rebbi i kem-yifen di ddunit-a. Mer ur telliḍ ur lliɣ amek ara iliɣ a yemma. Mer ur telliḍ ur ttiliɣ di ddunit-a. Mer ur telliḍ ur lliɣ amek ara iliɣ a yemma. Mer ur telliḍ ur ttiliɣ di ddunit-a. Ma yella cerqeɣ neɣ ɣerbeɣ, anda bɣuɣ awḍeɣ, iles-iw ad kem-id-yettadren. S yisem-im ara nedheɣ, ma ɣliɣ neɣ kkreɣ, neɣ ma yella kra i d iyi-yuɣen. Ma yella cerqeɣ neɣ ɣerbeɣ, anda bɣuɣ awḍeɣ, iles-iw ad kem-id-yettadren. S yisem-im ara nedheɣ, ma ɣliɣ neɣ kkreɣ, neɣ ma yella kra i d iyi-yuɣen. Ɣer Sidi Rebbi ad ḍelbeɣ, lǧennet ad k-id-mennaɣ, ttxil-m a yemma ɛzizen. ḥemmleɣ, ɛfu-yi anda ḍelmeɣ, semmeḥ-iyi seg wul-im dayen. Lemmer ur telliḍ, ur lliɣ amek ara iliɣ a yemma. Lemmer ur telliḍ, ur ttiliɣ di ddunit-a. Lemmer ur telliḍ, ur lliɣ amek ara iliɣ a yemma. Lemmer ur telliḍ, ur ttiliɣ di ddunit-a. Tuklaleḍ a yemma ccekran, tettu ayen iɛeddan, tejmilt arma rreɣ ass-a. Fell-am d Rebbi i iweṣṣan, lwaldin akken ma llan, lǧennet ɣur-sen ay tella. Tuklaleḍ a yemma ccekran, tettu ayen iɛeddan, tejmilt arma rreɣ ass-a. Fell-am d Rebbi i iweṣṣan, lwaldin akken ma llan, lǧennet ɣur-sen ay tella. A wid mu mazal llan, yakken bɣun gan, ɣur-k eg-asen lqima. A wid mu mazal ḥyan, yakken bɣun gan, ɣur-k eg-asen lqima. Karim, yemma-k tbedd s idis-ik. Lameɛna, tafamilt, imawlan, amek? Ihi tura, tafamilt, imawlan, llan u llan. Llan leḥbab, llan wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-ikerhen diɣen. Tagi akk Leqbayel akka i nga, akka yeɛni, di ḥaǧa yesɛa, ur neẓra ma nesɛa-tt deg idammen, neɣ d wid i tt-id-ixelqen. Ḥaǧi tura, lakteṛya Leqbayel, ad tafeḍ tismin tettekk deg idammen-is. Tfehmeḍ? Deg idammen, win idammen ara k-iwten, d mmi-s n taddart-ik ara k-iwten, d mmi-s n tmurt-ik. Tfehmeḍ? U llan diɣen wid i k-iḥemmlen diɣen. Ur neqqar ara lkul. Yeɛni, tura, tzemreḍ ad d-tiniḍ a Karim, d idammen i iqebbren tixsi? Akka qqaren-ak, mi deg isina, akka qqaren, wi kem-izyan tixsi, amek i s-qqaren akken lemtel-nni? D idammen i iqebbren tixsi. D idammen, voilà. D idammen i yezlan tixsi, voilà, exact. D idammen i s-tt-izlan. I tura akka gini, tura nekkni ur d-nettjemmiɛ ara, ur d-nekkat ara deg idammen. Mačči d tiyita i d-wteɣ deg idammen, kisina, d-isina Meɛṭub, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ma yella wteɣ di gma ass-agi, tasa ur tugi, bɣiɣ kan ad yefriwes. Tfehmeḍ? Tura, bnadem, nekkni tura mačči d tiyita. D asaki i nessakay, akka, ad nemsaki wway gar-aneɣ. Neḥṣa ḥaǧa-agi nesɛa-tt s Leqbayel, ilaq ad nehder fell-as. Xaṭer ur netteddi ara iṭij s uɣerbay. D keččini, d nekk, d wayeḍ, d wayeḍ. Nesɛa tismin deg idammen. Et c'est pour ça i xemmeɣ asuji-agi, xemmeɣ-as bac ad xemmeɣ asuji-agi, tiyita idammen. Tikwal ad teffɣeḍ ɣer berra, ad tiliḍ d argaz, ad d-tkecmeḍ s axxam, neɣ ɣer taddart-ik, neɣ gar igad i k-yettilin, ad tafeḍ iman-ik am akken ur teswiḍ ula d acemma. Tura, zemreɣ ad k-d-iniɣ, lakteṛya les artistes Leqbayel, balak l'entourage-nsen, balak leǧwahi i tmurt-nsen, ur sɛan ara azal akken i sɛan azal i berra. Lakteṛya, seg si zik. Lukan ad nadi tura ɣef l'histoire, ifennanen iqdimen, ur d-nettader ismawen, ifennanen iqdimen sɛan azal, win balak Iwaḍiyen yesɛa azal, leǧwahi nniḍen, axir taddart-is, axir tmurt-is, win Uẓeffun, yeɛni, yesɛa azal, ainsi de suite, anda nniḍen. Si zik yesɛa lecɣal-agi-nni i tmurt-nneɣ, i Leqbayel. Ihi a Karim, dɣa keččini tiwḍeḍ-d yiwet taɣect ɣef wayagi. Akka, ad tt-id-nɣenni, ilaq ad ɣ-fehmen. D'ailleurs, akka, asefru aneggaru qqareɣ-as, anda k-is-nniɣ, nniɣ-as, lfahem yefhem. Lfahem ad yefhem ɣef wacu i tt-id-wwiɣ. Yeɛni, mačči d tiyita i d-wteɣ, mi ilaq ad ɣ-fehmen. Wagi d afennan. Afennan ilaq ad d-yini ayen illan. Ad nɛeddi ad s-d-nsel. Yerbeḥ. Tiyita yeǧǧa seg idammen, idammen, ur d-tekka s lberrani. Xas ma yella deg-i tekkatem, ma d ddnub ay tessenqasem, ma ken-ḥasbeɣ zdat Rebbi. Xas ma yella deg-i tekkatem, ma d ddnub ay tessenqasem, ma ken-ḥasbeɣ zdat Rebbi. Gar-awen ara d-beddeɣ, ay akken yebɣu yili. Am ddkir ur ttɛawajeɣ, ur wen-kennuɣ i kenwi. Gar-awen ara d-beddeɣ, ay akken yebɣu yili. Am ddkir ur ttɛawajeɣ, ur wen-kennuɣ i kenwi. Ṣaḥḥa a widen refdeɣ, teqqlem-d d ixṣimen ɣur-i. Mačči akka i ken-ǧeɛleɣ, ay ixeddɛen n Rebbi. Mačči d kra i d-ikkan seg-wen, seg-wen, a baba ken-nexḍuti. A tiyita yeǧǧa seg idammen, idammen, ur d-tekka s lberrani. Xas ma yella deg-i tekkatem, ma d ddnub ay tessenqasem, ma ken-ḥasbeɣ zdat Rebbi. Xas ma yella deg-i tekkatem, ma d ddnub ay tessenqasem, ma ken-ḥasbeɣ zdat Rebbi. Ddheb ssuma-s qeddac, ɣlay ɣef medden irkelli. Kif kif nneɛma d weḥbac, d wi ten-iččan ad nesseqsi. Ddheb ssuma-s qeddac, ɣlay ɣef medden irkelli. Kif kif nneɛma d weḥbac, d wi ten-iččan ad nesseqsi. Ay iḥessaden at ulac, yak cerbeɣ-ken irkelli. Lefhama yid-wen ulac, axir tbeɛdem fell-i. Mačči d kra i d-ikkan seg-wen, seg-wen, a baba ken-nexḍuti. A tiyita yeǧǧa seg idammen, idammen, ur d-tekka s lberrani. Xas ma yella deg-i tekkatem, ma d ddnub ay tessenqasem, ma ken-ḥasbeɣ zdat Rebbi. Xas ma yella deg-i tekkatem, ma d ddnub ay tessenqasem, ma ken-ḥasbeɣ zdat Rebbi. A wid ur nesɛi lmella, ɛasset wi ṣub wa yuli. Wihin yettɛic di lmeḥna, yuklal izdeq-as Rebbi. A wid ur nesɛi lmella, ɛasset wi ṣub wa yuli. Wihin yettɛic di lmeḥna, yuklal izdeq-as Rebbi. Wagi ansi i s-d-yekka, rrbeḥ ansi i t-id-yewwi. Si leḥram i t-id-yebna, wi t-ikesben ḥesbet kunwi. Mačči d kra i d-ikkan seg-wen, seg-wen, a baba ken-nexḍuti. A tiyita yeǧǧa seg idammen, idammen, ur d-tekka s lberrani. Xas ma yella deg-i tekkatem, ma d ddnub ay tessenqasem, ma ken-ḥasbeɣ zdat Rebbi. Xas ma yella deg-i tekkatem, ma d ddnub ay tessenqasem, ma ken-ḥasbeɣ zdat Rebbi. Nessen-iken merra. Mazal ur teṛwim lqut, sanida tewwḍem akka, ɣas gar-aneɣ ur ttzuxxut, ay akken nessen-iken merra, ayen akk iɛeddan ifut. Smektit teddam i leḥfa, xas ma ayen iɛeddan ifut. Aṭas i teddam i leɛra. Yelha ujref n lmeḥna, ma yewwet-it laẓ s aqerru. Tawant deg wul i tella, yesɛa leqniɛa, ula d ayen ur itettu. Ma d win yewwet ɣer leqwa, aɛebbuḍ yefla, ḥṣu s waḥal ad yerwu. Ihi ay aḥbib a gma, lfahem yeẓra, ɣef wayeg i d-newwi asefru. Karim, llan igad ixeddmen i teqbaylit, llan igad yessexdamen taqbaylit. U llan anda Leqbayel smuddun idmaren-nsen i rrṣaṣ, wigad nniḍen sseɣliten. Akka, tura, nezmer ad d-nini, tamurt-nneɣ akk d tamurt n Imaziɣen, d tamurt n Leqbayel. Akka. Umbeɛd nekkni s Leqbayel, toujours nettavansi ar zdat, neẓdem ar zdat imezwura. Llan wid nniḍen yesteɣliten ayen ur ɛettben ara. Min k-is-yennan, ad teččeḍ ayen ur tɛettbeḍ ara. Tura, akkagini, acu ara k-d-iniɣ, nekkni mačči d tiyita ara d-nwet, mais toujours qqareɣ-d d asakwi i nessakay, yaq ad nemsakwi n wagar-aneɣ. Xaṭer tura afennan, d acu d afennan ɛni? D ayen akken i bɣan ad d-inin aṭas lɣaci, ad t-id-yini yiwen. Wagi d afennan. Wamma am netta, am netta am lɛibad, kif kif. U yella diɣen win yettmeyyizen ar zdat, yettimajini-d leḥwal amek ara ilint ar zdat. D aya kan i yellan. Karim, dɣa, ma yella nuɣal ɣer zik, ad naf akken dima d Leqbayel i yesruẓun asalu. Akken i s-yenna Ɛmer Kubi, ɣer zdat d tirṣaṣin, ɣer deffir d tiɣratin. Akka tura, acu ara k-d-iniɣ, Leqbayel toujours ttaẓen, ttaẓen ar zdat. D nekkni, ɣef tmaziɣt, ɣef tmurt, aṭas i yemmuten ɣef tmurt, aṭas i yemmuten ɣef tmaziɣt. Umbeɛd llan wid yesteɣliten, nekkni tuɣa ar deffir. D annect-agi ɣef i xedmeɣ la chanson-agi-nni. Ad s-id-nsel, ncallah, ad wen-teɛǧeb. Amek ara tkemmel, sanida tetteddu tmurt-a? Ula d Ṛebbi yenɛel win ara inekkren laṣel, d lqum ad tḥekkem xira. Kfan ifiɣ leɛqel, amek ara tkemmel, sanida tetteddu tmurt-a? Ula d Ṛebbi yenɛel win ara inekkren laṣel, d lqum ad tḥekkem xira. Iɣaḍen d lefḥel deg uxxam yekbel, dayen iɛuhed tuffɣa. Iɣaḍen d lefḥel deg uxxam yekbel, yeǧǧa abrid i Ḥlima. Waqila tura faqen-aɣ, anida i nettwaɣ, deg uɛebbuḍ i nettwabna. Zzenzen-aɣ s idammen-nneɣ, uɣen-aɣ s wayla-nneɣ, amek ara nqebbel taya? Waqila tura faqen-aɣ, anida i nettwaɣ, deg uɛebbuḍ i nettwabna. Zzenzen-aɣ s idammen-nneɣ, uɣen-aɣ s wayla-nneɣ, amek ara nqebbel taya? Ṣaɛfen. ula d laṣel-nneɣ, amek ad tḍur dderya-nneɣ, ma yella tkemmel akka. Sɛerqen ula d laṣel-nneɣ, tettuɣaḍ dderya-nneɣ, ma yella tkemmel akka. Xas akka nedder nemmut, xas akka nedder nemmut, a wid i yeṭṭsen akkit. Deg imi rẓag lqut, yeḥzen mmi-s n tnaṣlit, a wid i yecfan ḥkut, s anda sawḍen taqbaylit. Yak d ṣṣeḥ la ten-nettwali, wid k-innan nekni d nekni, nusa-d ɣer-s ad tt-nṣeggem. Am tseṭṭa uyaziḍ-nni, s anda i d-yewwet ubeḥri ad tt-yawi, akken i teḍra yid-sen, nedda yid-sen nettɛeggiḍ, nɣil f tmaziɣt-nni. Ziɣ fran ssuq deg yiḍ, mkul wa d acu i yewwi. Ttɣaḍen wid yemmuten, ruḥen d ilmeẓyen, ddunit ur tt-ṛwin ara. Ma d wid i tt-id-yessekren, d cciraṭun i tt-tkessilen, kul lxir fell-asen yella, leḥkem imesbaṭliyen, deg-sen ar ɣer-sen, mazal asen-neqqar taḥya, mazal asen-neqqar taḥya. Si Ǧerǧer ar Ɣerdaya, si Luṛis ar Ccinwa, ma yella d tidet d atmaten. Amek lmut ɣur-i telha, ma d kečč ccafuɛa, ula d kra i k-ittaɣen. Si Ǧerǧer ar Ɣerdaya, seg Uheggar ar Ccinwa, ma d tidet d Imaziɣen. Amek lmut ɣur-i telha, ma d kečč ccafuɛa, ula d kra i k-ittaɣen. I terbut mi tebba thegga, yak nebla leḥya, kečč ar ass-a yezwiren. I terbut mi tebba thegga, yak nebla leḥya, kečč ar ass-a yezwiren. Njebbed di zznad, njebbed di zznad, d nekni i yekkaten. Lewǧeh mi yeffeɣ, lewǧeh mi yeffeɣ, d nekni i yemmuten. Njebbed di zznad, njebbed di zznad, d nekni i yekkaten. Lewǧeh mi yeffeɣ, lewǧeh mi yeffeɣ, d nekni i yemmuten. A wid ur nesli, a wid ur nesli, yat ɣer-neɣ ar teslem. Akka i d aqbayli, akka i d aqbayli, akkit ay Iqbayliyen. Ṭariq, azul. Azul. Keččini tɛaceḍ di Normandie, di Normandie. Tura la Normandie, zik telliḍ Clichy. Lliɣ di Clichy di Paris. Ur tebɛiḍ ara Clichy, ur tebɛiḍ ara anda yella Seɛdawi Ṣaleḥ. Bɛideɣ, ẓerreɣ. Taḥanut-nni anda yeznuzu les cassettes. Exact. Yiwwas ruḥeɣ ɣur-s, iwala-yi-d, akken i d-iwala, yenna-d gari dagi, yenna-k tebɣiḍ la cassette, kcem-d. Kecmeɣ ɣur-s, xtareɣ-d les CD, ufiɣ-t yeznuzu les CD, les cassettes. Ddmeɣ-d akk les CD Lḥaǧ, les CD les anciens akk, Uẓeffun, les chanteurs-nni. Yenna-k, yuɣal yefka-yas-d la cassette i mmi, yenna-k rǧu ad k-fkeɣ une cassette, iwala-d mmi à la voiture, yefka-yas-d une cassette ines. Mazal-itt ɣur-i tura. Yefka-yas-d une cassette, am akken ur yebɣi ara, imi ur d-uɣeɣ ara les CD-ines, neɣ ur t-steqsaɣ ara, yusem cwiya. Yuɣal yefka-yas-d la cassette-nni. Yenna-k rǧu kan la cassette. Yuɣal yeḥka-yi-d yiwet teqsiṭ, iwala iruḥ-d si Évreux. Yeḥka-yi-d yiwet teqsiṭ, yenna-k rǧu, yenna-k keččini si Évreux i d-tusiḍ, si Normandie. Nniɣ-as département l'Eure. Yenna-k ihi dinna i ruḥeɣ ɣer sbiṭar, asmi yehlek la tuberculose. Mi yella meẓẓi. Mi yella meẓẓi, iruḥ iṣwani dinna di Évreux. Yenna-k aṭas i wteɣ i iɣenna dinna, i yecna di leqhawi n Évreux. Voilà. U netta d amellaḥ, si taddart n Tmellaḥt, dagi di Tubiret, la commune tura taɣiwant n Ḥnif, zik taɣiwant n Mayu, anda ad tafeḍ aṭas, ama yella d imellaḥen, ama yella d At Leqṣer, dɣa At Leqṣer d imellaḥen, d lǧiran, u d yiwen, teqrib d yiwen lɛerc, ama yella d llebsa, ama yella d lhedra. Dɣa keččini a Karim, tḥemmleḍ ad tesleḍ i Seɛdawi Ṣaleḥ? Tura Saɛdawi Ṣaleḥ d afennan ameqqran, fell-as iɛfu Rebbi, ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma. D afennan ur ilaq ara ad t-nettu. Ilaq merra merra ad t-id-nesmektayet, ad s-nexdem les hommages. Yernu d afennan i d-ifkan aṭas i teqbaylit. U yecna s taɛrabt, yecna s teqbaylit. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, parmi les meilleurs chanteurs ɣur-i nekkini. Yeɛni, ḥemmleɣ ad s-sleɣ. Yessakay. Yessakay, yessakay, yeɛni, d bnadem i yessakayen, d bnadem i inehhun. Le groupe-nni akk n Deḥman Ḥerraci irkul, yeɛni, akken ay llan d imdukal. Llan d imdukal, voilà. Tura Deḥman Ḥerraci ma tesleḍ d lakul, Ṣaleḥ Saɛdawi ma tesleḍ d lakul diɣen, ɣur-k acu ad d-tleqḍeḍ. C'est pour ça, umbeɛd xemmeɣ i wakken ad s-xedmeɣ tajmilt. Xedmeɣ-as tajmilt akken ssneɣ, u ma yella anda txuṣ, toujours ad nḍelb ad ɣ-semḥen. Ɣas d acennay, lameɛna yexdem tagrawla. Yexdem tagrawla, u tagi ur ɛlimeɣ ara. Acu, akka, ḥekkun-d akkagini, normalement akka. Karim, ad nɛeddi ad nsel i taɣect. D acu s-d-tenniḍ, kra imeslayen kan? Acu s-d-nniɣ? Tura lukan am lebɣi, afennan ilaq i leḥyat-is ara s-nexdem tijmilin. Axaṭer uklalen ifennanen am wigi. C'est grâce à nutni i teqqim teqbaylit. Ilaq i leḥyat-is uqbel ara yemmet ara s-nexdem tijmilin. Umbeɛd, yella acu s-nniɣ deg usefru-agi, yeɛni deg imeslayen-agi i s-d-xemmeɣ i Ṣaleḥ Saɛdawi. Qqareɣ-as, init-iyi amek ara t-nettut, ay yecna d wi d-yenna. Ṣaleḥ Saɛdawi yemmut, tidet wa ɣ-tt-imlan tura. Nniɣ-as iɣab wudem-ik ay itri, i s-nettwali di ṭṭlam ara iɣib yiṭij. Isefra-k d lemɛani, i s-nnayen uki, a win yettwalin mebɛid, ay d-tenniḍ nefhem kulci, xas testhenni, ad d-yeggri lǧil ajdid. Yeɛni, ncallah, ayen d-iǧǧa ad yeqqim i lebda, ncallah. Wa slen la génération i d-itteddun, ncallah. Ad nɛeddi, ad nsel i taɣect. Ay yerbeḥ. Init-iyi amek ara t-nettut, ay yecna d wi d-yenna. Ṣaleḥ Saɛdawi yemmut, tidet wa ɣ-tt-imlan tura. Init-iyi amek ara t-nettut, ay yecna d wi d-yenna. Ṣaleḥ Saɛdawi yemmut, tidet wa ɣ-tt-imlan tura. Iɣab wudem-ik ay itri, i s-nettwali di ṭṭlam mi ara iɣib yiṭij. Isefra-k d lemɛani, yes-sen i nuki, a win yettwalin lebɛid. Iɣab wudem-ik ay itri, i s-nettwali di ṭṭlam mi ara iɣib yiṭij. Isefra-k d lemɛani, yes-sen i nuki, a win yettwalin lebɛid. Ay d-tenniḍ nefhem kulci, xas testhenni, ad d-yeggri lǧil ajdid. Init-iyi amek ara t-nettut, ay yecna d wi d-yenna. Ṣaleḥ Saɛdawi yemmut, tidet wa ɣ-tt-imlan tura. Init-iyi amek ara t-nettut, ay yecna d wi d-yenna. Ṣaleḥ Saɛdawi yemmut, tidet wa ɣ-tt-imlan tura. Ɣas yewwi abrid lebda, mmi-s n Bwira, ay d-iǧǧa ur ifennu. Ccna f nnif ɣur-s i tella, temẓi-s truḥ di lɣerba, ibdel muḥal ikennu, inti amek ara ten-itsut, ay yecna d wid yenna, Ṣaleḥ Saɛdawi yemmut, tidet wa ɣ-tt-imlan tura, inti amek ara ten-itsut, ay yecna d wid yenna, Ṣaleḥ Saɛdawi yemmut, tidet wa ɣ-tt-imlan tura. Ccna s taɛrabt s teqbaylit, mmi-s n tjaddit, i wakken ad fehmen merra. S kra wi llan d axabit, i tɣur ddunit, ad yeḥṣu d acu i yeswa. Ccna s taɛrabt s teqbaylit, mmi-s n tjaddit, i wakken ad fehmen merra. S kra wi llan d axabit, i tɣur ddunit, ad yeḥṣu d acu i yeswa. Ṣaḥḥa di lmut texdeɛ-it, ayetma tewwi-t, ur yelli d acu teǧǧa. Inti amek ara t-netsut, ay yecna d wid yenna, Ṣaleḥ Saɛdawi yemmut, tidet wa ɣ-tt-imlan tura. Inti amek ara t-netsut, ay yecna d wid yenna, Ṣaleḥ Saɛdawi yemmut, tidet wa ɣ-tt-imlan tura. Ɣas akka tɣabeḍ fell-aɣ, isem-ik muḥal ad t-nettu. Lewṣaya-k tekcem deg wallaɣ, i dderya ara d ad tt-neḥku. Ṣaleḥ Saɛdawi-nneɣ, neḍleb Rebbi ad ak-yaɛfu. Neḍleb Rebbi ad ak-yaɛfu. Karim, azul. Azul a Ɛebdellah, azul fell-awen. Acu txeddem akka? D imdukal-ik wigi? D imdukal-iw, oui. Ṭariq, Monsieur Ṭariq. Wagi, Ccix Ǧaɛfer. Ccix Ǧaɛfer. Ma la yili teqqimem, tettawim tiḥkayin? Bien sûr, nettawi tiḥkayin de temps en temps, obligé, hein. Nettmeslay-d ɣef Ẓeffun, ɣef tmurt-nneɣ, ɣef Tigejda, aql-aɣ di Tigejda, nettmeslay cwiya ɣef Fransa, la Normandie. Karim. Anɛam. Imdukal, ilaq d igad ara d-ittawin ṣṣeḥ. Lameɛna tikwal, llan imdukal ur d-ttawin ara ṣṣeḥ. I tura akka, tugi, lweqt-agi, surtout lweqt-agi i d-neggra, akka i d-nniḍ, llan imdukal i iheddren tidet, llan imdukal i iheddren ayen nniḍen, i iheddren lekdeb. U d'ailleurs, xedmeɣ une chanson ɣef wannect-agi-nni, ɣef lekdeb. Amek i s-tenniḍ? Nniɣ-as: ya Laṭif a leɛǧaba, bu lekdeb tura mechur. Musan n medden merra, d argaz d-iqeṭṭun lumuṛ, ma yedda yid-k ssaɛa, ḥader iman-ik ad k-iɣur. Yettɣurru s taḍsa n wuglan, s useɣwan i yessared udem-is. Ddaw leḥrir yessasnan, d tigi i d lexdayem-is. Mi k-yenfeḍ yeǧǧa-k ɛeryan, fell-ak d-ibeddel abrid-is. Ad ḍsen wid ur yeswan, ttxil-k a lfahem ttḥessis. Dɣa, di tallit-agi, lweqt ideg i d-neggra, aṭas i yellan. Aṭas, aṭas. Aṭas lekdeb i yellan, aṭas n wid, les escrocs. Voilà, amek i s-qqaren s teqbaylit, un escroc, amek i s-qqaren? Un escroc. Un escroc. Win ixeddɛen lɛibad, axeddaɛ n yemdanen. Axeddaɛ, voilà. Uccen, uccen. Uccen iban, uccen, da ara k-kemmleɣ ɣas uccen, amek i s-nniɣ, nniɣ-as, akken d as-yenna wuccen, mi yečča yexref yerwa. I ixettes deg izamaren, yak i warraw-is yenna, teẓram ad k-xellṣeɣ ass-n, ɣer-wen mu d-uɣaleɣ ara. Ncallah ad k-teḍra akken ay akeddab bu tḥila. Yeɛni akeddab-nni akken yebɣu yili ad d-yas wass ad ixelleṣ. Ad nɛeddi ad as-d-nsel i taɣect. Yerbeḥ. Ya Laṭif a leɛǧaba, amechur. Mussan ar medden merra, d argaz d-iqeṭṭun lumuṛ. Ma teddiḍ yid-s ass-a, ḥader iman-ik ad k-iɣur. Ma teddiḍ yid-s ass-a, ḥader iman-ik ad k-iɣur. Ya Laṭif a lɛaǧaba, bu lekdeb tura mechur. Ussan ar medden merra, d argaz d-iqeṭṭun lumuṛ. Ma teddiḍ yid-s ssaɛa, ḥader iman-ik ad k-iɣur. Ma yedda yid-k ssaɛa, ḥader iman-ik ad k-iɣur. Iles-is yeṭṭeḍ tasedda, lexdayem-is am cciṭan. S kra n win wukud yedda, alamma yeǧǧa-t ḥefyan. Iles-is yeṭṭeḍ tasedda, lexdayem-is am cciṭan. Yid-k ay aḥbib ma yedda, alamma yeǧǧa-k ḥefyan. Seqsi win imu teḍra, ad k-id-iḥku fell-as iban. D bnadem ur nesɛi tasa, fell-ak akk ur yettiḥnan. Ya Laṭif a lɛaǧaba, bu lekdeb tura mechur. Ussan ar medden merra, d argaz d-iqeṭṭun lumuṛ. Ma teddiḍ yid-s ssaɛa, ḥader iman-ik ad k-iɣur. Ma yedda yid-k ssaɛa, ḥader iman-ik ad k-iɣur. Yettɣurru s taḍsa n wuglan, s useɣwan i yessared udem-is. Ddaw leḥrir yessasennan, d tigi i d lexdayem-is. Yettɣurru s taḍsa n wuglan, s useɣwan i yessared udem-is. Ddaw leḥrir yessasennan, d tigi i d lexdayem-is. Mi k-yenfeḍ yeǧǧa-k ɛeryan, fell-ak d ibeddel abrid-is. Ad ḍsen wid ur yeswan, ttxil-k a lfahem ttḥessis. Ya Laṭif a lɛaǧaba, bu lekdeb tura mechur. Ussan ar medden merra, d argaz d-iqeṭṭun lumuṛ. Ma teddiḍ yid-s ssaɛa, ḥader iman-ik ad k-iɣur. Ma yedda yid-k ssaɛa, ḥader iman-ik ad k-iɣur. Icba rrɛud unebdu, mi ara yekkat bɣir lḥess. Amen daɣ mi iteddu, ḥader iman-ik deg-s. Icba rrɛud. ma yetteffeɣ-d ddexxan-is. Bnadem akk ur nettxemmim, ay akka d abhim axir-is. Segmi tenɛel-it neɣ qqim, muḥal ur k-id-yettḥessis. Ya Laṭif a lɛaǧaba, ur lekdeb tura mechur. Ussan ar medden merra, argaz d-iqeṭṭun lumuṛ. Ma teddiḍ yid-s ssaɛa, ḥader iman-ik ad k-iɣur. Ma yedda yid-k ssaɛa, ḥader iman-ik ad k-iɣur. Akken d as-yenna wuccen, mi yečča yexref yerwa. Deg ixeddes deg izamaren, yak i warraw-is yenna. Akken d as-yenna wuccen, mi yečča yexref yerwa. Deg ixeddes deg izamaren, yak i warraw-is yenna. Teẓram ad k-xellṣeɣ ass-n, ɣer-wen muduɣ lɣara. Ncallah ad k-teḍru akken, ay akeddab bu tḥila. Karim, ihi, niweḍ-d ɣer taggara n temlilit yid-k. Lameɛna, aṭas ur neɛlim ara akken i keččini txeddmeḍ mliḥ isefra. Akka, tura nxeddem cwiya d isefra, cwiya d lmusiqa. Llan wid iḥemmlen isefra kan, mebla lmusiqa, ad isel i isefra. Win iḥemmlen ad iɛas lmusiqa, ad s-neddu i lebɣi diɣen, ad s-nexdem lmusiqa. Nekk ttbaẓiɣ aṭas ɣef umeslay. Ttṣeyyiɣ amek ad d-rreɣ imeslayen n teqbaylit, yeɛni taqbaylit. Voilà, ar teqbaylit. Qqareɣ-as, yekfa nnif, iɣab leɛqel, amek ara tkemmel, sanida tetteddu tmurt-a? Ula d Ṛebbi yenɛel win ara inekren laṣel, d lqum ad teḥkem xira, i iɣaḍen d lefḥel, deg uxxam yekbel, d ayen iɛuhed tuffɣa. Waqila tura faqen-aɣ, anida i nettwaɣ, deg uɛebbuḍ i nettwabla. Zzenzen-aɣ s idammen-nneɣ, uɣen-aɣ s wayla-nneɣ, amek ara nqebbel taya? Aɣ-sseɛreqen ula d laṣel-nneɣ, i yettuɣaḍen d dderya-nneɣ, ma yella tkemmel akka. Si Ǧerǧer ar Ɣerdaya, si Luṛis ar Ccinwa, ma yella d tidet d atmaten. Si Ǧerǧer ar Ɣerdaya, seg Uheggar ar Ccinwa, ma d tidet d Imaziɣen. Amek lmut ɣur-i telha, ma d keččini ccafuɛa, ula d kra i k-ittaɣen. I terbut mi tewwa thegga, yak nebla leḥya, d kečč ɣer-s ay zwiren. Njebbed di znad, d nekni i yekkaten. Lewǧeh mi yeffeɣ, d nekni i yemmuten. A wid ur nesli, yat ɣer-neɣ ar teslem. Akka i d aqbayli, akka i d iqbayliyen. Xas akka nedder nemmut, xas akka nedder nemmut, a wid i yeṭṭsen akkit. Deg imi rẓag lqut, yeḥzen mmi-s tnaṣlit. A wid i yecfan ḥkut, s anda sawḍen taqbaylit. Yak d ṣṣeḥ la ten-nettwali, wid k-innan nekni d nekni, nusa-d ɣer-s ad tt-nṣeggem. Am tseṭṭa uyaziḍ-nni, s anda i d-yewwet ubeḥri ad tt-yawi, akken i teḍra yid-sen, nedda yid-sen nettɛeggiḍ, nɣil f tmaziɣt-nni. Ziɣ fran ssuq deg yiḍ, mkul wa d acu i yewwi. Ttɣaḍen wid yemmuten, ruḥen d ilmeẓyen, ddunit ur tt-ṛwin ara. Ma d wid i tt-id-yessekren, d cciraṭun i ttkessilen, kul lxir fell-asen yella, leḥkem imesbaṭliyen, deg-sen ar ɣer-sen, mazal-asen ad nɣer taḥya. Sliɣ i ẓḍec di ccetwa, sliɣ i ẓḍec di ccetwa, ɣileɣ d anebdu d-yebdan. Fell-aɣ ad yekfu usigna, ad aɣ-icbiḥen wussan, ziɣ nettiferri-s yeḥma, s tidi akk imeɣban. Ur iḥulfa i lehwa d wayen yid-neɣ yeḍran. S ufus-nneɣ i neɣza aẓekka, nettraǧu melmi aɣ-meḍlen. Nefka tazuɣer tura, la nteddam izamaren, yak nekni si zik akka, mi tt-nsebb nutni ar tt-ččen. D ṣṣber ay nesɛa d arfiq, ar melmi aɣ-tdum akka? Am win yuzzlen ur yelḥiq, kfan ifadden-is yeɛya, neɣ am win yeddan d yir arfiq deg ubrid i t-yeǧǧa. Simmal lɛib d-ittlala, la yesseɣzaf deg yimɣi. Ay ḥerceɣ ɣur-k a gma, aberrani rriɣ-as tili, deg uxxam yeṭṭef-i tasga, rriɣ-t d imḍebber fell-i. Ay d-ḥkan d way d-nnan, waqila tgerrez tura. Yekker-d ujgug ma agraman, nekk ur umineɣ s waya, s yis i neṭṭef axxam, amek akk ur iɣelli ara? Amek akk ur iɣelli ara? Axxam-nni ad tebnuḍ s ujgug ma agraman ad iṭṭef, ur yettaṭṭaf ara. Akka i s-teḍra i tmurt-a, ihi.